Ti kana ti laɣa sɔŋdi mi ŋuni n-nyɛ NDC laɣa sɔŋda yiŋɔnim yɛltɔɣa ti kana laɣa sɔŋdi position for NDC ti malila yaa yiŋɔ yɛli maa yaɣi NDC laɣa sɔŋda. Ki tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how? Wula ki nya vinya daan ka yee tum la 247. Kaman how? Kaman how program zuɣu m-bɔŋɔ Abdulbasit Kulichire our host as always. Yuŋ paaya ka buɣinɔ ŋɔ kum yirigi tiŋ naa ka o bɔhi ni bo n-lu ni paɣa kpɛm n-faai siɣi zaŋ chaŋ bɛ kaali ka buɣinɔ ŋɔ lahi kum yirigi tiŋ naa ka o bɔhi ni bo n-lu danaɣi paɣa n-dɔɣi bidibiga ka o kum ŋɔ maa kpɛŋ ŋɔ a yɛli viɛlli di ku lahi nyɛ zaɣ biɛɣu ni trending all social issues kpɛŋ ŋɔ ka ti mali li tiri a na ti ni nyɛli shɛm kaman how zuɣu ka ti analyse analyse din nyɛ shɛm n zaŋ ti a ka a di di daanfaani. Straight up a yi nyɛla new to this channel di nyɛ a yuli bi ni na bɔŋɔ maa yaa n tooi ku dihi subscribe button ka dihi notification bell maa pahi anytime ka ti drop content a yi nyɛla one of the people ban yɛn nyɛli first pɔi ka sokam naan nyɛli ka ti yɛn chaŋ straight to binshɛɣu din ʒili ti zuŋɔ zuŋɔ ŋɔ a ti yɛn chaŋ ti niŋ politics. It's about NDC ni niŋ elections, regional elections across the country n pii bi regional executives eh, di din nyɛ ti ka ti yɛn yɛli ni yɛli ni din nyɛ ti maa di zaa nyɛ ti eh, but ti ko n yɛlila northern region eh, elections maa bini niŋ ban wini mini di ban dɔni second ni bini koli shɛba luhi eh, ti bɛ n discuss li ti daa pun yɛli di yɛltɔɣa previous episode ni so this episode is strictly results ka ti ku yɛn boli tin ya eh, ka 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 chɛbisiya ka ti chaŋ eh, maybe next episode if anything trending eh, about elections maa tin di tin chɛ ka a nya but we have one video Eh, din ku yɛn chɛ ka eh, eh, episode maa niŋ nyaɣisim a ni nyɛ chairman ni tahiri shɛm maa di ku tu ni ti zaŋ din tin ya eh, ka naan labina ti boli results maa ka yi nya eh, elections maa ni di chaŋ shɛm n nyɛli. Ka so yɛn yɛli a ni ti yɛn boli election result shɛli ti a ŋɔ maa ɛhɛ chairman ni tahiri shɛm maa eh, di pun yɛn pilimi ni chairmanship election maa ka ti yɛn boli di results nim ka ti yɛn boli eh, din ka ti di pun yɛn zaŋ pili eh, ka so yɛn yɛli a ni chairman yɛlo eh, bi floy o eh, elections maa puuni domi o ni tahiri shɛm maa bɛ din ku yɛn boli taa maa nyɛmi din yɛn chɛ ka a baŋ whether o dɔnila second bee first eh, to bee third eh, domi ti mimi ka niriba ata n-zani chairmanship position maa. Okay, this is uh, NDC regional elections, Northern Region provisional results din kana m-bɔŋɔ maa yaa. Uh, ti start with chairmanship position, ti malila niriba 4, n di yɛli 3. Ti malila niriba 4 ka bɛ daa contest li. Ti malila eh, first candidate maa n-nyɛ Alhaji Umar Faruk, eh, ti mali chairman, eh, eh, Ali Adolf, eh, ŋuni n-nyɛ ŋun daa nyɛ former eh, vice chairman m-bala maa. Eh, Mr. Wumbe Godfred beni ka naan che Mr. Hassan Rauf Ahmed Viɛlim, chairman Viɛlim bɔŋɔ maa. Eh, niriba ni daa tooi zooi ka ti booni o shɛm m-bala chairman Viɛlim. So results maa mi ni kana maa n tiɛha Alhaji Umar Faruk nyɛla 9 Aba Alhaji daa niŋla posters puna delegates 9 votes ka chairman nya eh, ka eh, Mr. Adolf eh, n tiɛha ŋuni n-nyɛ winner for eh, NDC regional chairmanship position ŋɔ maa ŋuni n-dili ka o kaari 247 votes eh, followed by Mr. Godfred eh, Wumbe ŋɔ maa yellow man bala ka o kaari 236 votes ka chairman Viɛlim ka o nyɛ 93 votes. So with this results maa automatically chairman Adolf n-nyɛ elected regional chairman for NDC Northern Region. So a yi kana vice chairmanship position maa mi ti malila Alhaji Imoro ka o kaari 102 votes. We have General Amin ka o mali 159 votes. Yakubu Yushau ka o mali 32 votes. Tanko Maida ka o mali 80 votes. Zakaria Haruna ka o mali 35 votes and ŋun nyɛ winner for this vice chairmanship maa ŋuni n-nyɛ Mr. Hamid Alhassan o kaarila 191 votes n tiɛha o ni zaŋ shɛm wini vice chairmanship position maa m-bala. So ti kana one of the favourite eh, bimbo one of the favourite positions gba n-nyɛ eh, secretaryship position maa ban daa nyɛ bɛ niriba ayi kɔŋko ŋuni n-nyɛ eh, ŋun pun nyɛ secretary zaŋ ti eh, Northern Region eh, eh, Honourable Mohammed Abdulsalam bɔŋɔ maa n-tiɛhi ŋuni n-lan labi di o position maa o nyɛla 298 votes with eh, ŋun ŋun nyɛ eh, o o bini maa ka o close o pam with 261. Very lucky di ku chɛ biɛla ni bi koli di n bɛ salaan luhi nimaani so eh, secretary position maa eh, di maa honorable salam maintain la opposition ka ti mali deputy secretary we have ziblim saka ka o kaari 257 votes abu takoro ka o mali 157 votes and Ibrahim Malam ka o mali 80 votes so automatically Zimlim Saka n nyɛ eh, vice eh, deputy secretary for northern region bala maa ŋuni n di position ŋɔ maa and one of din gba lahi niŋ interesting positions n nyɛ organizer position maa ti mali eh, Mr. Baba Z and Zakaria Majid So uh, Mr. Babazi karila 397 and uh, Zakaria Majid ko ma 192 votes. Mean, uh, that mean, meaning uh, Baba Z n winning organizership position for Northern Region NDC elections. So deputy organizer, I mean, we have six candidates. Katamale Abdullahi Inusa ka o mali 105 votes, Nuhu Fuseni ka o mali 65 votes, Musa Tahidu o malila 74 votes, Mohammed Zatius ka o mali 223 votes, Abdulhamid Salman Faris 71 votes and Abdul Abdullahi Rafiq oh Abdullahi Rafiq di mali ti fɔŋ ni wee n bala maa nabi eh, bro better luck next time ka eh, di wuhira ni Mohammed Zatius ŋuni n kaari eh, majority votes for deputy organizership position ŋɔ maa ŋuni n nyɛ ŋun wiinili ka ti kana eh, ti laɣa sɔŋdi mi ŋuni n nyɛ NDC laɣa sɔŋda yɔŋɔ yɛltɔɣa ti kana laɣa sɔŋdi position for NDC ti malila ya yɔŋɔ yɛla maa ya NDC laɣa sɔŋda ti malila Isa Zakaria ka o mali 192 votes Hajiya Shamima o malila 260 2 votes and Mohammed Abdul Mumin ka o mali 136 votes eh, meaning Hajiya Shamima n nyɛ winner for treasureship meaning Hajiya Shamima ŋuni n nyɛ winner for eh, laɣasɔŋda n tahi treasure maa ŋuni n di for NDC regional treasure Hajiya Shamima and it's like di ŋmani ŋuni n pun nyɛli gba it's like o maintain low position n bala deputy treasure Inusa Abdul Latif 50 votes John Hmm. John Kpeli ka o mali 239 votes, Yakubu Fuseni 37 and Suhini MS Yalangabo di ku nyɛ shɛli kam ka o mali 261 votes. So eh, Suhi, Mr. Suhini MS eh, Yalanga ni nyɛli shɛm bala n tiɛha ŋuni n-nyɛ Deputy Treasurer zaŋ ti eh, Northern Region NDC elected n bala maa. Communications mi ti ka ti malila Sulemana Mahmudu n tiɛha 319 votes Haji paɣa zaa ni Prince Bawa Shaibu n tiɛha Mr Sulemana Mahmudu ŋuni n koli n bɛ Haji paɣa zaa mini di Prince Bawa Shaibu fiɛbi tiŋa n tiɛha o kaarila 319 votes n zaŋ wini communication position ŋɔ maa ti kana deputy communication ti malila Abdallah Abu Safian Abdallah Ya Musa DJ Yamo n bala maa ni Bildon Emmanuel so ka Mr Safia n ʒiri 289 287 sorry 287 ka Abdallah Ya Musa 246 and Mr Bildon Emmanuel ka o mali 56 very close meaning Mr Abdallah Abu Safian ŋuni n nyɛ winner for deputy communications zaŋ ti eh, NDC regional eh, northern region ŋɔ maa so ti kana Zango Circuit mi ti malila Ibn Yamin Lukman 231 and Hajiya Jamilatu Hajiya Jamilatu ka o mali 360 mini ŋuni n wini Zango Circuit maa zaŋ ti northern region for NDC. N tɛha result shɛŋa din yina for eh, zuŋɔ elections maa n bala so ka ti yɛn chaŋ ti bɔhi sɔhi maa Bin sa niŋ from women's wing and youth organizer mini binyɛra maa di gba result shɛŋa din sa yina n bɔŋɔ n tiɛha youth organizer position maa Mr Abdul Karim Abdul Mu'min ŋun nyɛ incumbent for youth organizer maa n tiɛha Mr Abdul o name n bala maa Mr ok Mumuni Believer Likpalimo di ku nyɛ shɛli kam ni nyɛli shɛm bala n tiɛha ŋuni n sa di youth organizer position tali ŋɔ maa with 42 votes ka Mr Abdul Karim Mu'min puuli 36 votes only n tiɛha ti kana women's organizer position maa ti malila Ajia Dimash Sulemana ka o sa nyɛ 12 votes Ajia Adama Haruna ka o sa nyɛ 15 votes ka naan kana John Mahama Charity n tiɛha ŋuni n sa di laa position ŋɔ maa ka o kari 33 votes n tiɛha result shɛŋa din din kana n bala maa regional elections for NDC Northern Region di niŋla nationwide but Northern Region dina ka ti boli taai ŋɔ maa ti daalikauli ni di nyɛ shɛm ye results maa ka ti ku yɛn boli taai ka a nyɛ ban di mini ban bi di ka ti chɛbisi ka zo maybe next episode ti mali anything bee binshaɣu trending din yina about results ŋɔ maa tin yɛlli so n bolli mi taai ka a nyɛli pumpɔŋɔ winners konko ka yɛn boli taai so that you have it in mind. A yi kana regional chairmanship maa Mr Ali Adolf ŋuni n nyɛ ŋun di regional chairmanship for NDC. Vice chairman nyɛ Mr Hamid Alhassan ŋuni n nyɛ vice chairman for NDC bin elect shɛba n bala. Secretaryship position maa Honourable Salam n maintain o secretaryship ka deputy secretary maa Mr Ziblim Saka ka o nyɛ deputy secretary elect. Organizership position maa ti malila Mr Baba Z ŋuni ka bi elect as organizer. Deputy organizership maa mi ka Mr Mohammed Zashios ka o di deputy organizer. Ti kana treasurer ti malila Hajiya Shamima ŋuni n wini treasurership position ŋɔ maa ka deputy treasurer deputy treasurer mi ŋun wini li nyɛ Mr Suhuyini MS Yalanga ŋuni n di deputy treasurer n-ti NDC. Communications mi ti ka ti malila Sulemana Mahmood ŋuni n wini communications ka o deputy nyɛ Mr Abu Sofian Abdallah Abu Sofian bɔŋɔ maa. Zango Circuits mi ka ti mali Ajia Jamilatu. Ti kana youth organizer ti malila Mr Mumuni Believer ŋuni n nyɛ ŋun di youth organizer ŋɔ maa ka ti kana women organizer mi John Mahama Charity ŋuni n di women's organizer n tiɛha n tiɛha elections maa result shɛŋa ti ni tooi mali ti sani ni ti boli tin ya kamani how program zuɣu n bɔŋɔ maa ka n yɛra ye Abdulbasit Kulichire a kuɣulana as always Yusuf Abu Turzun producer n bɔŋɔ maa Siba Hadi ŋuni ŋma episode ŋɔ ka di paagi a na ti chɛbisiya. Ki tum ni tum beri ka zia n bori nyin kpe heaven. Kaman how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247.